Durus mamarga lagi sapunika pamargi nih. Nah, boleh karena pada langsung nih. Nah. Antian yata matu kamu pulang suwa negara. Wih, ya ora kene, ini saja weh. Bangkit boleh berjalan. Iya. Lah, enak atas aku. Sira tuan tu marayu marayu. Terus dia atas lagi, atas dulu. Takon-takon, yén tali madan siang singo menalu masih terus. Nggih, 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 jangan, jangan, jangan. Aduh, ya, tuh, terus, terus, terus. Pada langsung. Yén ada jelema dini takonin. Yén pada lihat. Supir nawang ya barang asli sih. Nah, né sekan bumi né, bak nak sakit, bak nak gelem mungkin. Apa lah? Pejalan di luluh tutup. Ya, puji. Apit kan apit tuh. Cara orang apit, cara orang apit. Iya, nah. Yén ada nak luh. Hah? Batisné majalan kambang, berarti sing jelema. Apa sing jelema? Yén ada nak luh batisné majalan misi ikut. Kemana ya? Apa? Jelema. Modél. Pertamanya mah kira ini pasti ngaturan segah, malu ngaturan saya pun malu namanya. Keke lah, nah. Ya, toleh nak lah, tonyo, ini betul, ini lakona. Ini orang tonyo, ini orang tonyo. Tonyo, ci tonyo, ci. Jangan berpasti punya ci tonyo, ci. Gitu, Pak. Tonyo, bis. Hai, hai, cewek. Hai, cowok. Wéh. Jangan, ya. Kau meragu lu, jadi ngatur raya lu. Ulang, ulang, ulang. Laling mencongnya. Cara itu, cara sasana di das, saya melihat driki mata, jak dulu polo, ada dulu bencong, rasa. Sakit, sakit. Sing kéngkén. Nak orangnya polo nih, aduh, bencong. Oh, poloné. Hai, cewek. Hai, cowok. Nah, lu lah. Bapak kamu tukang ojek ya? Kok tahu? Ya, tabrakan nih, bebas nih. Belar saja nih dong, katungké ada bapak enta, bapak enta beli drone telu. Alhamdulillah. Artinya alhamdulillah. Mana mati terus angetan ini. Itu cara Ci Rayu kéné nak rayu nih. Ini marah benar. Minggir, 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 minggir. Nah, nah, nah. Hai, cewek. Hai, cowok. Ini takon dalam mulut. Bapak kamu jualan bakso ya? Sing, bapak kan rumah ngoyong sing dagang, sing bakso. Bubu. Bubu, rumah. Maro zaman kapan telepon ke mau sih? Bapaknya mau balik. Sing, saya malu nak cang selama. Nah. Kene, ini cukup nyawa. Kok tahu? Orang, ayo orang dong, mami ah. Lah, udah. Ya, dengan. Lah, udah, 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 udah. Bapak kamu. Kok tahu? Ulangi, Pak. Sekarang, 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 sekarang. Kamu bencong, diam dulu ya. Ya, orang bencong, ya, orang bencong, benar. Ya, wak, ci bencong, memang lu kokok. Apa, apa? Iya, ada, ada. Ada. Mama. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapak kamu jualan bakso ya? Kok tahu? Ini pentolnya dua. Sing bisa rayu, Cik. Neneng rayu. Ya, Neneng ngomong-ngomong. Boh aja busan. Boh? Boh. Hah? Lumut kan lu, Neng. Lumut sing nih. Oh, urat nih, Not. Kengken, kengken. Nah. Wih, wah, ini, wah. Nyén jak muridné beli penyu di SMP 6 Bangli 12, beli cakcak nasi sekolah. Iya. Saya bani, Bang, sekat kenci. Aduh, maaf. Kenci. Eh, jangan berpikir deh. Engkén. Oh, weh, aja di mana, weh? Kuda umur ini. Udah lah. Sing. Hei, ia dua SMP, cang ngajin lah, ada ngajin silat, jadi bermoné, itu sing buat cang buah berarti itu. Ci, kan ini jani ngapan dipanci itu, cang, takon di sini. Ci, dipanci, cang, takon itu, cang nawang, ya. Apa soalnya? Nah, ci, takon dipanci, cang, takon di sini. Soalnya timpal ini dikit, ya, cang nawang, cang kan berdua kita yang cang nawang. Bener-bener. Aduh, aduh, aduh. Yén kéné, kéné, yén masuk jelék, asan bayu, yang misalnya gitu. Sétro, lagu rago, sirop, rago, itu paingan, ya. Ada anak bunyi benar. Eh, sekian, sekian, cang rayu. Cang mau ngapal ini. Oh, mau ngapal, pegang, pesuang, pesuang. Biar salib bisa, cang. Jadi pesuang. Buah salak baru dipetik, buah duku, buah delima. Artinya? Biar banyak wanita cantik, cuma Intan yang kucinta. Oh. Hah? Bahaya nih. Cara udah viral-viral tuh nih. Cara dasar tuh bisa nih. Cikan dua, oke, oke, ayo, oke, oke. Buah salak baru dipetik aja. Buah semangka, buah durian, buah semangka, buah jeruk. Cakep. Artinya? Ini kebogan di mana? Eh, cang, bisa kita temu pantun kita. Eh, tinggi, tinggi. Meli séla ke Pekan Beringkit. Apa? Meli ragi ke Pekan Mangwi. Oh. Hah? Siapa ini? Iya, benar, saya. Oh, artinya gitu, nah. Oh, artinya apa? Ayo, Bu, ketawa aja penonton, oke. Jadi baru-baru orang ada bantuan orang. Iya, nah, ada cewek kéné, gending, Bang, ngomong rayu. Gending, ah. Ada gending, nih. Gending, jadi Bagus Wirato itu. Kayak gending, nih. Bagus. Bagus Wirato. Bagusnya ada. Bagus Wirato. Oh, benar. Ada judulnya kéngkén. Magalang Rindu. Nah. Ya, persis. Suba makelo adi, adi makelo, makelo adi, adi makelo, makelo adi, makelo adi, makelo. Jangan bisa, pakai kita ini. Meli kanyang, Pekan Beringkit, Pekan Beringkit kanyang. Suba makelo dini belingan bosan. Magalang rindu, rindu tawamu, rindu senyummu, dia tadi jadi tango selalu cepat. Belum, belum, gini. Ini sawan men gini. Sing ngidang. Itu masalah. Sing apa? Sing, sing apa? Ah, jangan mau berikan ngadap samping. Dugas tiang ketemu beli. Suba terasa di hati tiang, makanya manis kan beli. Nanging sebet bayun tiang, sekate tiang nawang beli. Sampun ngelah tunangan. Sakit. Sakit. Ngerasayang tiang jani beli. Duh Gusti yang ketemu hati. Oké, kan, berarti. Suba ada rasa di hati, hati. Oké, oké. Makanya manis kén beli. Nanging sahabat bayun beli. Hah? Sekata beli nawang adi. Ternyata anak muani. Sakit jijik. Yén beli kanti madiman ngajak adi. Ratu Betara, Surya Bintang Ratu. Selesai pragat mapayas, selesai pragat kesalon. Adi jani bencong padidi. Adi nakal beli nu nyayangin. Hah? Adi selingkuh beli nu nyayangin. Adi ketara anak muani. Lakar beli belai bin. Sing ada kena beli naduanin. Sing ada kena beli ngelalungin. Adi ngelalung. Ané sangetang beli jani. Kéngkén carané melingin. Sembilan tiang ngebukin beli tiang inget ngajak bemo. Sembilan tiang ngebukin beli, beli sibuk bojo-bojo. Bejana beliné ngajak kebo. Beli mula anak muani bodoh. Mula sing jago, kata oyo, demen beli ngajak tiang ke bungalo. Bang, cepet beli nagih pindo. Sebilang beli nepukin bemo beli inget ngajak ilo. Beli? Sebilang beli nepukin donya beli inget ngajak ilo. Cumune lantang, pejalane pénang, kulitne kakak cara kulit dongkang. Baongne gondong, bajangné lengkong, kadén nak lengkong ternyata bencong. Sing sabaran, sing sabaran, bang cepok lagi niman. Sing sabaran, sing sabaran. Jalan-jalan majangeran, titiang ngiring pikayun adi. Yéning séto pituduh beli. Jange, jange, sing seni, sing sing jange, sing seni, sing sing jange, serianing kelam, kelam, ngalap bunga. Hei, hei, lang, helanya, mulune, nyandak gade. Jalan jani, jangeran serian antu, rora roti, arasi janjang injang, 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 arasi janjang injang. Saling gelutin, saling kadangin. Diman, diman. Oh, diman, diman, diman. Ya, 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 ya. Yo, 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 yo. Diman, diman. Kabut, kabut. Ya, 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 ya. Yo, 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 yo. Diman, diman. Klotok. Barang, barang. Ya, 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 ya. Yo, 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 yo. Diman, diman. Kaplek, kaplek. Ada sing. Ya, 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 ya. Yo, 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 yo. Kaplek, kaplek. Lajeng, lajeng, lajeng. Viral, viral. Guru mencabuli muridnya. Wéh, tumben, tumben jangan nepukin kebuang ngerayu nak lo. Alih, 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 alih. Banyak cecak. Wah, cecak. Ilmu gecak nih. Ayo, mau buang kayak tempat. Ayo, busan cecak. Ayo, yén cang kadung sing beli. Ci né ngerayu. Hah? Yang penting Bribram setia di hati. Bukan itu polonnya. Polon. Sorry. Oh, iya. Makan ini hijau. Dia nak itu lah busan pindah ya, mai jane. Loh? Kéngkén? Masa pesira kan ini? Nak itu satuannya. Loh? Ya, lalu beli. Beli, udah beli anak lanang. Wéh, ini latihan gini. Aja, nah. Ayo, minyak sing mancang berarti. Beli, beli sareng teh, teh lu sing kéto. Itu teh lu. Anak lanang, anak lanang. Anak lanang sareng teh, teh lu. Ah, gitu, jadi anak lanang. Ah. Sik, dua dulu benar dulu. Tiga juga. Napi rara beliné mriki? Lawan, lawan, ini, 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 ini. Yén dadi tiang nawang niki nak apa sujatiné alih beli mai di jagat tiang, ah. Yéning titiang dados uning mogi beli manyawisé angé. Oh, pasti ya tiang cah tahu nyén apa ya sebenarnya alih beli mai. Gak sekarang orang jadi beli. Ini jero nama Santi ini. Adéng, apa nih, Adéng? Seperti Cing. Rejo, rejo. Hei! Saya minta jalan dia. Jero, jero. Anak lanang. Sing lanang. Anak istri, gitu, nah. Anak istri sareng siki. Pénjong siki. Ada. Sapa sira ragané mriki titiang mangkin mriki. Ragané mai. Yé, ngoyong malu. Tiang berani bedakan jak beli, beli celapan-celapan mriki ke désa tiang. Apa alih beli mai? Tiang adu aja. Hah? Yang, Kéngkén? Niki dengan napi aran? Niki dengan napi wastan? Dengan napi wastan, Pak? Beli, pang ten saos kan kénten. Niki sampun mawasta jagat parak langsung. Hah? Jadi ini. Jangan lu siap pulang. Pulang, pulang. Masakan lu. Siap, gede, aduh, cirintong, cirintong, lu nah. Sibuk, sibuk. Ulang, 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 ulang. Beli, pang beli nawang nénén madan, ané madan jagat Padang Gangsul. Apa né beli, beli, beli mai? Kéngkén, kéngkén? Wah, ini jagat Padang Gangsul. Ada aja, ada aja. Ya, dia pertama jak beli, beli jak dulu, kan kalau jak beli mai. Beli mai ke jagat, ya, mana ada aja, beli bensin dia mau kéngkén. Dia ngajak Gusti Patih. Oh iya, coba ngajak Gusti Patih, udah ajak dulu kan ini juga Gusti Patih, ha. Kulo Gusti, niki sampun jagat Padang Gangsul. Bentang, bentang siki, istri siki. Yang itu istri, yang itu ini. Danau Sumur, sira niki. Gusti Patih kan ini. Patih kan niki. Lagi sebut-sebut kayaknya maksud di mana? Wani. Kadéna yoga bisa kada jadi kalau beli mai beli selapat-selapat pajak papat ke désa anak. Padang Gangsul. Niki saking anu Padang Gangsul. Niki saking Padang Galak. Nah. Apa kelakuan dia? Sira wastané, sira niki. Kijang banget jiwa lagi jero. Enak aku ngomong nih. Ya, Cina satu sekan, nih. Man pang beli nawang tiang jak dua sing adolan wantah Widyadari, mai nuwun ke jagat beli. Aduh, Widyadari. Benar. Widyadari itu. Widyadari itu. Sing. Ah, uning, Widyadari itu dia Singo Mandala. Oh. Ke Mandala. Nggih. Beli kau ngalih sané mapesengan Diah Singo Mandala, sih, to? Iya, dia, nah, Mas Wedun. Iya. Oh, dia ngalih Singo Mandala, oleh sareng Singo Barong. Nggih. Sing dadi nak kéto Diah Singo Mandala. Gitu. Jantos mun beli, papan beli ngaji. Cang niki titiang nang aja masih. Nah, datang orang antian mau ini, antian sing mana lo ini. Singgih Ratu, Ratu sasuhunan titiang. Durus-durus sama Ratu mapan niki wénten tamiu niki sareng kepapat niki Ratu. Segera antian depok wonten di kandang catur. Niki durus. Gini, gini. Ini bukan orang di pertahanan di muda dalam persiapan di sini diolah bocor. Iya, sik, sik. Iya, iya. Iya. Malah-malah rago nangkil, Ji. Takon, nama lu Bang Bener, takon. Gini, ya. Wih. Apa sih kalau tak? Ngawak-ngawak kasih taruh sana. Gini, gini, gini. Niki sampun Ratu, tawagan titiang. Sapamedal Ratu sakadi mangkin niki mapan wénten tamiu niki celapat-celapat niki ring mriki Ratu. Lagi ngelarang Ratu, mriki to. Ayo, nggih, sayu ati. Kéné kuat tamiu, kéné suka. Kadang cang pegawai laundry. Pasti ngambul jumah nih. Oh, nyangga baju selalu apa dulu? Oh, gitu, maka jatuh sang apa gitu, Prabu Parwata ini kayak gitu. Terus, apa koné alih mai? Apa koné alih mai? Mangké warahaken lawan sira Dyah Singamandala. Ya, gitu. Wah, ulun yang-yanging ngalenada maruwateni kanang jagat Padang. Menawa titiang Ida sané wénten ring jagat Padang Rasa sinampura dumun. Yaya niki sira mangaran Rakriana Tumenggung angaturapena punapa ngasta pupu jenengan. Om Swastiastu. Nih, Gusti Patih Wake, Gusti Patih Tumenggung. Mana madan Swastiastu, majeng ring Ida, ring ajeng, sinampura, ya. Moga-moga natan kakeneng raja pinulah. Mugi natan pulah niki. Mangké ing ulun parabda ing kéné mariwatani kanang jagat Padang. Koné titiang mriki ka jagat Padang Angsul. Mapan sira ing ulun anyiwi satyan sira Sang Naranata. Mariwatani kanang jagat yang pripun ngaran sira Prabu Budaya. Titiang mriki teh wénten sios kautus ring prabun titiang ring jagat Jambu Dwipa. Mapan anu yata wenepit ikang murti, pangupat pangujar ikang parayana pada. Titiang ningeh orta di gumi dini koné liu nak sing bani. Mabener, mabener kita angelaraken kunang aji manusia. Amejah, amrajaya, yata. Nah. Wong bener. Saja I Déwa nglarang ané madan Darma Weci, ngamatiang anak sing ngelah pelih wong rare. Wos karna dendira sira. Patih para wonten ing kanang jagat Jambu Dwipa mangkana. Bener. Manis di muka kéwala atin kapaiken. Nggih, manis di muka kala ati manis pait saja. Kadiang paran kita ayu akan di bulan amati-mati para wonten ing kanang. Jangan padang kangsul. Kan berarti bisa nuduh ya mati-mati anak di padang kangsul. Sawit nian Ni Ulun nanglaraken kunang Berawa Paksa. Sing nawang nak nglarang Berawa Paksa, to sing nawang. Iya to kawenang. Ni Ulun ngaturaken gatin ikanang rah, gatin ikanang ibu, gatin ikanang ati. Dija pelihné koné ya. Nglarang ané madan to. Ngemaang ati limpa sanané getih. Getih. Dija pelihné koné. Ini dosa ya. Dija pelihné. Hah? Iya, Singa Mandala boy ngadi. Iya, Singa Mandala. Mangké pepelaken sareng kali kali dah. Jani dingeh-dingeh sekené. Kita anglaraken kunang aji bajir baraja Panduwa. Amejah wang tanpa dosa. Pilih-pilih wong anané pejah di tengah. Larang I Déwa Dama Wiji milihin ané matiang I Déwa ramé. Mapan anu ya to mari wonten ing darmaning pangiwa. Mirip cén madan déwaning pangiwa, Dharma pangiwa. Mapan yan anu wang tanu menget dening kanang kawitan. Tanu menget mari wonten kanang widi. Wenang ketika. Yén sing inget yén kawitan, yén sing inget yén widi, do mara dadi matiang. Yan kita liak nista dharma, bersama wong rare, wong bersama pejah di pemerintahan liak nista dharma. Yén I Déwa dadi liak, ngamatiang lantas sang rare comadan liak nista. Mari wonten ing kanang kecaping sastra, biaya niki mengaran adiatmika duka nataran suci. Yén alih di buku di sastra, ya pelih to. Riwus karya kebrahmantian pun sira. Kaglias. Iya. Aku kita mapitutur lawan sira sira. Kéto koné beli liu, beli mapitutur ajak tiang. Luir kadi wang pawestri, kita datang kayu mati. Ya, kalau nak loh, masalah koné raga mai. Kéné kanang polah, para patih keditu di Jamu Dwipa. Iya. Oh, iya, iya. Ini ora salah. Ate di Jamu Dwipa. Kita luir gatin ikanang paksi, anglayang mari wonten ikanang amara. Kéwala kita tanang ngeto, mara wonten ikanang jagat raja. Ya, kalau paksi koné raga, makepar duur sakéwala sing ten menyek ané madan tanah. Sing nawang tanah. Hah, kita ngwarahaken anu dharma, sadu anu dharma iki. Iraga mai koné ngotos, cén dharma weci, cén dharma sadu. Ulun kaglaraken kunang dharma weci, kawunanga. Mrista ngateti katah. Wong manusa sadaya. Bilih-bilih kita ngelaki, gesang pasti buta yakin. Ayo, larang, larang dharma weci, mula beneh pada yang matiang anak kita. Foto. Kita wong lare mapupuk-pupuk cekok, jangkah tumangkah perang. Cerah. Jangkah tumangkah. Ya. Bang sepalang. Hei. Menawa kita anu mari wonten kanang jagat pada kangsul, anu menawa sisi anu bersama. Buka dengan sisya di jagat Padang Gangsul ni bisa. Wah, enak, enak, wah, enak. Rehakena punang kawisésan. Sira yaya dadi rakaryana temu, wiparaya angantet punang kawisésan. Kedong sisya, wéh. Ya, ya, bukan aja. Lihat kita. Wéh, bukan lah sisya, bukan lah lihat, wéh. Lihat kalau wéh, wéh. Mangkin punapi mangkin, Ratu? Bes kénten, nah, wau dong. Aduh, jak sampah nih. Nggih, cangkal cumangkal kénten, oh, wénten tamu mriki, ten wénten tamu di sopan, tamu di santun. Nih, Bu Manungsa belum tahu. Nggih. Ané jani pang bawa wicara. Wali-wali. Nggih. Papan iya nagih minton satmaka kawisésan mémé. Ledeng. Pang sing yén ia wani ngorahang kéto, nyengok nyimana nglarang darma, ané madan darma kadiakutan. Singgih sayuwakti, Ratu. Agung jagat Jambu. Bukan mangkin punapi ya, Ratu? Kedok sakisin ikanang sisia. Lamakané prasida maparek sadinaning mangkin. Mangkin tangkil titiang sisia niki, Ratu. Dauhakena, Baliwara, dauhakena. Nah, lo, lo, sisian-sisian bocah makejang. Pesuang, pesuang, iban ilo tangkil, tekén Ida Hyang Sesuunan, lo. Pang kéto, pang kéto, suba lo. Tangkil, tangkil, ngiring Ida Sesuunan, lo. Aliang, aliang, iban tongos lo tangkil, tekén Ida Hyang Sesuunan lo. Oh, nanak sisia prasama lakinak pada umat yang sami. Nah, kénkén dé kono sisia ajak makejang néné. Nah, sisian prasama iyata rimata. Lho, sisian-sisian Ida Sesuunan ajak makejang. Ampun diwidadian, ibu tuh. Anauhaken kita maka prasama. Jadi sekenan ingat apa ané mawinan Ida Sesuunan jani nyerihkan lo ajak makejang jani. Apa ngada wang marikanang jambu duipa wania lawan sira ipun kekaya mangkin. Itu koné lo mapan jani ada anak tamiu saking jagat Jambu Dwipa bani koné Ida Sesuunan gitu koné lo. Lamakané kita. Ora samu mangkin ngrehangena gandeng tanah kausisan. Lumujung ingat itu, mara wénten ikanang jagat Jambu Dwipa. Buka kena, mara wénten ikanang jagat. Kayang parani. Wah, aduh, aduh. Nah, masaut, masaut dulu, kénkén. Sadia apa sing? Sadia apa sing, dulu, matur, matur. Mari, mari. Singgih, singgih, titiang Ratu. Deduneng Ida Betari. Singgih. Lah, enak pada yakti tunas. Singgih, singgih, Ratu. Singgih. Akulun Paduka Hyang Betari. Kéwala kasamuakena yayati kinangan inganika. Umedek rijang inganika mungkur mawang rijang inganika. Enak. Wéhakena marang lama tadi tadian. Irupa panembahan. Ngajak padang pelungguh pati goyang. Pada-pada kéné lah. Wijil, wijil, ayo. Mangda kénak pada réhat kena kawisésan. Nah, jani mapan suba jani maraga panugrahan, jani ngeréh-ngeréh né jani Luh. Nah, pang kéto suba dadi apa nyi bisa? Dini édéng kawisésan dadi apa nyi bisa, Luh? Luh. Inggih titiang. Nah, ingat pada miper marwatan kanangan, Luh. Singgih, singgih, Ratu. Tansah mipraya lumuduk marwatan kanang jagat Jambu. Singgih titiang sairing, Ratu. Walau mengetakno jantan rukuk di kanang jagat Jambu Dwipa. Ayo kita mawali marwatan di kanang jagat ini. Mangkana, mangkana. Sabdan kayuman. Walau kadul, énak yatra-yatra kita ngomong tenang diri. Wah, énak terus aku. Inggih titiang sairing, Ratu. Aduh. trestan ban jampi-jampi. Tan trestan ban sarwa lanang. Lumaku mari kanang wismané. Gerubug guminé. Buyak panes. Nih, Bu. Siap kan ya? Takut kan ada apa-apa nih, kayak kucing. Oh, betul ya, batang saya sedung berani. Tunggu, betul, betul, betul. Aduh, nah, sini jalan. Wih. Ini 200 yang kurungan. Gumi dini mula gumi tenget. Busan, Bu. Nepukin cang nak tua makamen dundut kocok kebo nak magamahan kanti budik. Pasti nak ngereh tuh. Nak kocok kebo nih, nak tua. Makamen dundut. Magamahan kocok kebo kanti budik. Nak kemudian tuh. Nak mambuh. Mambuh, oh, dicai. Oh, nak mambuh, nak mambuh, kocok kebo nih. Nak mambuh. Nak mambuh, nak mula kéné, kéné mambuh. Cing lah, utus, ah. Bolah. Yang motor kiri saya. Ada orang di situ. Ada orang magamahan. Orang magamahan, magamahan dundut, kocok. Mana mau cerita apa? Orang cerai bisa ngaji. Kurang cie. Oh. Ini dekat. Kurang cie. Yé, itu udah ngantén, Ci. Jani nawang. Tangkiling dané Gusti Patih, pang sing iraga énggalan kasép né guminé suba pinyah lading né. Ngancang gubuk. Yén idup di gumi nak mula ada rwa bhinéda, ada jelé, ada melah, ada putih, ada selem. Ah, mungkin putih né, amun to selem né. Saja. Yén di gumi sing ada ané madan liak, jelék gumi. Yén sing ada liak, jelék gumi. Jelék. Dijané. Suba di Bali to ada liak, né iraga harus perlu nawang cén madan liak, cén madan liak. Cang kan belajar ya, Ci. Ada. Ada. Aja cang ya, ada cang sabuk di griya. Kowe mana nih? Cang langsung. Kali sabuk di Bang Yang, gitu. Kira di griya, ada sabuk, cemen, cica, griya. Kan di balian. Di balian, kowe mana nih? Cang kira cang bisa gaceng, liang, cang bisa gaceng. Ih, cang berhasil, Ci. Iya. Licet semua bisa gaceng. Bedas ketu semua bisa gaceng, lain ke warung. Apa lé? Meli yo Introstop. Cang segar, Ci. Kalah pengelian aja ngajak Introstop. Iya, anak. Oke, jadi Introstop. Obat mencret. Lan tiang yatung mija sira kriana tumenggung. Mriki, mriki, Gusti. Aduh, penyalate bumi langit. Wah, ya. Segar-segar kuwi sesa, ya. Penyah, penyah bumi niki, Ro. Ya, ayo, ayo, mingkéné luir mabener mawisesa sira. Iya, mawisesa. Sakti, no. Sakti mandraguna. Kéwala mingkéné. Ya. Sadinaning mangké juga lah enak mawalik mari wonten ing jagat Padang Kangsul. Cek gumine jani kema ke jagat Padang Kangsul. Kuwi parayan nira ataning yuda lawan sira Dyah Singamanaya. Nah, jani borang urut kembali. Jantoni mangda lah enak tuturi sira lawan. Iya. Ayo, ayo. Woi! Wih, sampun parabda mari wonten ing kanang catus sumpun mengket di perempat nih. Dadi ya yata kalengen suaran paksi kuricak. Adi ada munyin kedis paksi pek sajang. Jaya teki tan ada wineh, cihna tuanta jaya mariwat nikanang ranang kaca. Né sing jadolan ulung Cina, kita Cina. Ciri-ciri umat musuh né. Jatuh di mana tutup perjalanan sing. Oh, terus makin lagi. Wantian yata katon taru salapa wreksa. Jeg ada punyan kayu gedé. Ya iya teki tan ada wineh wisman sira tiang. Yén sing pelih né bumahné. Ya. Atur. Ana yata taru salpa wreksa. Taru salpa wreksa itu kenapa? Bang sing nia kuasa anyapuh pati nikanang. Bang sing. Jadi sing né akah yo mantap. Enok dia, doné. Doné apa ini? Sat kaluar nian yata mega natanang sisa. Satu gulem. Karo gulem jeg masepuk. Ram, ram. Mari wantah nikanang luhuring taru salpa wreksa. Di mucuk. Di mucuk. Ana yata paksi maireng umidel amuntahaken kunang rah. Ada paksi selem mutahan ané madan getih tidur punya getih, Bli. Ya iya teki tan ada wineh wisman wong angelarakena kunang kali. Yén suba kéné mirip né suba umah nak nglarang ané madan piwang. Ya! Hei! Diah Singa Mandala piwani, Pak. Diah Singa Mandala anaké buka déwa. Ya iya teki sirap rakeriana tumenggung. Wus mawalih maliwat nikanang wisman. Né Gusti Padewaké wus mati tumenggung mawali mai ke tumenggung déwané. Tan ada wineh piparayan ira Amarajaya Pukalangan. Sing jadolan mula lakar maperang tanding maperang ingga ngajak anaké buka déwa. Mangké péméngakena sarudéna kalah. Jani, dingehan, ben kuping ini makan anu. Apa nimitangian sira Yaya Teki? Rakariana tumung, wus waniya parek. Nah, apa krana waké bani mai Gusti Patih Tumenggung ka gumi déwané? Mapan sira I Ulun wus kama weruh, li katatuan kawisésan. Suba tawang ké Gusti Patih wisésané. Mapan kita anglaraken Kula Arnawa Tantra rasanana sisa. Nah, co nyai nglarang ané madan ané kéto, purmanik nakonin anakku bawa Jawa di sana. Warahakena, Yaya Teki sira. Rakariana tumenggung wus amejah angepet pati. Ya, kalau hangsane dan Gusti Patih Tumenggung mamatiang anakku bawa Jawa. Agung ya. Om Agni Pajero Pasupatastra ya namo. Sing dadi. Ya! Masuk itu dia. Maju, masuk. Men kéngkén, suba masuk. Sing tawang né, waktu liak né. Nah. Ini. Tawang, tawang, tawang. Makurah-kurah aku kan. Nganting-nganting aku kan. Matemayut aku pasang-pasang. Matelimpat aku limpat. Mantuk kita, mantuk kita. Ya, Ratu Hyang. Aduh. Aku ngrereh nyatra. Angrantuk punang japaman. Aniku tunggal. Angrantuk tahanan nira. Anyut rupa aku maring tengah pekasan. Nini Bagawati Agung. Aduh. Ikang siji geran. Metu aku liak. Lemah aku dening watek buta kalau mekap. Rupa aku maring tengah marga. Ring mrima téjanira Sang Hyang. Metu aku ring itu. Lepas aku diri watek gedung itu sétra maka. Anyuti rupa aku maring tengah pematang. Batari melanting asung itu. Yén orang ini tuaran manuk maira. Aku jadi macam ya. Lemah aku ini watak wong sebelah. Aduh, dia rupa aku maring kayang. Batari kayangan asung. Inawuran suara tuang. Apa aku sampun ngawe itu kan? Oh, nah, nyungcung awak. Maweh kang durga. Atur duwen. Karana ring citra. Mai, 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 mai. Sang anyungtung anawe. Sang Hyang Tripodesa Sakti. Tumuruk maring jiwa. Sang Hyang Prangkut Dasa. Tumuruk maring jiwa. Sang Hyang Prangkut Prana. Tumuruk maring kulit. Miatin mata kang ketiga. Dening sarwa larang. Lingkuh sanggrah pacima mawisesa. Apian suasayuban maring dalu sapamaluan. Anyan tuas berkiati banas patiran.